Lis. Tako' abâ' ka tengnga marè, Lis. Babak semifinal golongan kalah. Ini adalah Mas Holis sang pahlawan. Sip, sip. Babak semifinal golongan kalah. Ya, Bang. Jadi, Pak Holis ghi' nerrangè garis. Nèka babak semifinal. Lis, marè jhâu-jhâu la, ya. Tako' garis èlang polè, ya, bâri' polè, Lis. Awas, 1 menit tersisa sekarang. Ada menit satu mundur. Sip, oke. 50. Jhâu-jhâu, Lis. Tè-potè kana', serta nang kana', ajhi gubuk kana'. 30. Dua. Kades Karanganyar moso Kades Ampat. Iya, Jalan Permera sè menang. Nomor punggung 1 untuk tim bintang tamu, Kades Karanganyar Proto Pamekasan. Sebagai nomor 22, moso nomor 30, nomor 22. Naga Mas Gajah Toni, putra Kades Kopi Proto Pamekasan, bâdâ Mongging Bârâ' Salempang Mèra. Amoso nomor 30. Kupu-kupu malam dua, ghâdhuwânna Bapak Misruki, Pamekasan Kota, Pamekasan, bâdâ Mongging Tèmor Salempang Kota Mèra. Naga Mas, kupu-kupu malam. Go! Selamat untuk tim Naga Mas. Toni Putra Kades Kopi Proto Pamekasan. Selamat untuk tim Naga Mas. Sebagai nomor 38, nomor 48, nomor terakhir dalam rangkaian babak semifinal golongan kalah. Nomor 38. Jali-jali, ghâdhuwânna Abdurrahman Pamekasan, bâdâ Mongging Bârâ' Salempang Mèra. Amoso nomor 48, Bintang Timur. Ghâdhuwânna Haji Muhammad Fahrur Razi, Nyalabu Lao' Pamekasan, bâdâ Mongging Tèmor Salempang Potè. Yusrawi. Apakah Jali-jali atau tim Bintang Timur? Satu slot lagi untuk memenuhi kuota babak final golongan kalah. Setelah tadi, bintang tamu dan tim Naga masuk. Iya, Salempang Potè. Nomor 48, Bintang Timur. Ghâdhuwânna Kades Nyalabu Lao', Haji Fahrur Razi, Nyalabu Lao', Pamekasan. Semakin babak semifinal golongan kalah, golongan menang, ya, selamat. Merauke. Bongkar siap. Potè. Siapa tako'? Ronggo. Ronggo. Kadhâ' Sulhan Propo bâdâ Mongking Bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomer 32 bintang tamu. Kadhâ' Kades Karanganyar. Propo Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor Salèmpang Potè. Mundur, ayo, mundur. Kuda terbang. Kuda terbang bintang tamu. Mèra Gajah. Sapa, Pak? Iya, Salèmpang Potè. Selamat untuk yang kedua kalinya untuk tim bintang tamu, Kades Karanganyar Propo Pamekasan. Semakin nomor terakhir dalam rangkaian babak semifinal golongan tunggal. Nomor 35, amoso nomor 47, sareng amoso jhughân nomor 47, sebenarnya. Nomor 35. Bos muda, kadhâ' Rehan Pelanagan, bâdâ Mongking Bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomer 47 Kalisari, kadhâ' Abah Munib, Kades Pelanagan Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor Salèmpang Potè. Pasar Raja menang. Saka ka Bunda Porra, nolong ngeddhek. Bu, sènga' ta' glowing, Bu. Sènga' lo glowing. Angka merah. Waktu berjalan 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Awas. 35, Bos Muda Rehan Pelanagan, amoso nomer 47, Kalisari, Abah Munib Kades. Arè bun bulângan meter futsal.